A Japanese enterprise in East China Salmon has voiced confidence in and vowed to better serve the Chinese market. Electric Glass Salmon is one of the leading Japanese manufacturers and suppliers of liquid crystal glass blocks. 5期は5億を超える投資になっています。で、今年の5月から稼働の予定をしています。これによって、アモイに、ここの EGX の総投資額というのは80億を超える投資額になります。我々はアモイでの事業拡大に自信を持っております。現在の、世界のディスプレイ産業に関しては、70% が中国ということで、我々は非常に中国に期待してて、中国に力を入れてますと。で、特にこの EGX では 1から5期まで立ち上げて、非常に力を入れているというのがこの工場になります。